Kasan sayu konan jadi rekambang eta sabui di Monagari anak pertama di Minangkabau kedua nagari Rasungayang ketiga nagari Tanjung ampe nagari Sungai Patai di Muandale baru Bukit kecamatannya di Sungayang di Sinanasa Kampuangan yolah D03 dengan karamila bidua upia pandayoli di kagak managun tapi danau mencinta bana kasubarang bagai tibong bamangguluan cami muka suita sampai sungguh beranak agak sulit asal timo di subarang bakai tangan kaya Jandi bau duduk bamana Semarak talawi kalai datang baru jadi manuangan dengan kandung dengan kamila jota patangan bidua dendayung nasamok sampai kasubarang di pasir denai batinggakan iyo Alarami urang mancalia pelasanang laya jawatin bagurawa sama lampung
tantu iyo titi takkan dari tia takkan nama arwah takkan mungkin awak tapi dipiruang bisa irim kalagu iko cuboladana biarlah kami mandenangi lairami nanti boy kami dapat ikan si kuah kasamba teragoda abda menanduk nasi kuciang mau saya kambu macoy Adewati cuboladana Bagurawa samalam Bagurawa kawan-kawan dia saudara-saudara duduk bagan yang mak di situ kok kampia maco di indah maa kok sumpuk sambang singkoan ada kucing terlampau ditak jopi yang piriang di duluannya ayolah kawan kesana